Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu Mart ayı soğuk günleri, özellikle şu günlerde Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır derler atalarımız. Bu atasözünü dikkate alarak soğuk günlerde size şifa deposu hazırladık. Daha önce bunun farklı bir tarifini hazırlamıştık. Bu sefer de kendim sık sık yapıp içtiğim bir şifa deposunu sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar, bir adet zencefilim var. Zencefilim biraz kılçıklı. Doğruyorum böyle, robotta çekeceğim bunu. Şifa deposu sık sık yapıp yaşınız 70 olsa bile içmeniz gereken bir içecek arkadaşlar. Hem sıcak hem soğuk tüketebilirsiniz bunu. Ben sıcak olanı daha seviyorum. Çünkü rengini daha güzel alıyor. Soğuk olan biraz mat duruyor. Bunu dondurucuya koyup saklayıp tüketebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle 2 adet limonumu doğruyorum. 4'e böleceğim. Ve içinde sadece çekirdek kısmını çıkartacağım. Biliyorsunuz limonun faydalarını. Limon C vitamini incisidir. Kalp krizi riskini düşürür. Limon suyu değil, kendisini de tüketelim. Bak, dikkat ediyoruz. Limon suyunu değil, komple kendisini de tüketmemiz gerekiyor. Eklem iltihaplarına iyi geliyor limon. Sindirmede yardımcı oluyor. Özellikle kışın soğuk algınlıklarında da birebir faydalı. Unutmayın. Zaten zencefilin faydalarını daha önce sizlere saydık arkadaşlar. Say bitmiyor. Kimine göre doğal antibiyotik, kimine göre de asla vazgeçemediği bir şey. Kimisi de mesafeli duruyor. Zencefil özellikle zencefile dikkat etmeniz gerekiyor. Karın ağrısında, gebelikte, mide bulantılarında en doğal ilaç zencefil. Bunu unutmayınız. Ayrıca kışın soğuk havalarda da şifa deposu. Limonumu çekirdek kısımlarını çıkarttım. Bu boyutta doğruyorum. Bunu da doğradım. Zencefilin üzerine ekleyeceğim. Zencefilim kılçıklı. Robottan çektikten sonra süzme ihtiyacı duyacağız. Soğuk olduğu zaman, soğuk içtiğiniz zaman biraz mat rengi olacak. Sıcak içtiğiniz zaman da daha sarımsı bir renk olacak. Çünkü suda bekletiyorsunuz, sıcak suda. Evet, şöyle bal ekliyoruz. 1 çorba kaşığı kadar. Limonun kabuğu ve zencefilin acısını sevmeyenler 2 çorba kaşığı şeker ilave edebilirler. Çünkü bal bu acıyı kesmeyebilir. Bunu da not almayı unutmayınız. Sık sık kışın tüketebileceğiniz, bir sefer yapıp şoka atacağınız, parça parça tüketebileceğiniz bir şifa deposu paylaşıyoruz sizlerle. Evet. Zencefil, limon, bal, şeker böyle robota çekiyorum. İyice püre haline gelmesini sağlayacak. Zencefilin kılçıkları gözüküyor. Onun için en son sürmemiz gerekiyor. Bunu da notlarınızın arasına alınız. Bunu sık sık yapıyorum. Sizin de yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu Mart ayı soğuk günler özellikle. Bunu sürekli kışın yaptığım için sizinle paylaşmayı tercih ediyorum. Şöyle bir buzluğumuz var. Küçük buzdolabı buzluğumuz. Bunu içine dökelim. Şöyle iyice boşluklarını dolduralım. O yüzden kaşıkla özellikle uğraşın arkadaşlar. Çünkü boşlukları dolmayabilir yoğunluğundan dolayı. Güzelce dolduralım, düzenleyelim ve üzerine streç çıkıp şoka atacağız. Şöyle bir spatula yardımıyla düzenliyorum. Biraz fazla olmuş ama sıfır olsaydı kalıptan çıkartması daha kolay olacaktı. Olsun, araya vermeyelim mümkün olunca. Bunu da şöyle güzel dizelim. Şöyle peçeteyle kenarına siliyorum. Boşluklarını iyice doldurduk. Streç çekip dolaba atacağız. Donduktan sonra tüketeceğiz arkadaşlar. Tüketme şeklinde sıcak veya soğuk tüketebilirsiniz. Kış için şifa deposu özellikle bu soğuk günlerde mutlaka tüketmeniz gerekiyor. Çünkü Mart'ın en soğuk günleri. Bunu dondurucuya atacağız. Donduktan sonra çıkartıp parça parça tüketeceğiz. Ben sıcak tüketiyorum. Çünkü rengini daha güzel alıyor. Donduktan sonra çıkartıp streçini çıkartıyoruz. Şöyle bir iki tık tık vuruyoruz. Eğer olmazsa bıçakla çiziyoruz. Şöyle elimiz yardımıyla vuruyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi kalıp gibi çıktı. Bundan bir bardağı bir tane kullanabilirsiniz. Posası çok olduğu için süzebilirsiniz de. Şimdi bu soğuk bardak. Bu şekil alıyor. Beklemesi lazım çözüldükten sonra. Şu da sıcak bardak. Soğuğu ben sevmediğim için bu sıcak daha çok hoşuma gidiyor. Çünkü rengini daha güzel alıyor. Ve içmesi daha hoş oluyor. Bunu süzeceğiz. Soğukta biraz mat duruyor.
Sıcakta daha sarımsı rengi alıyor arkadaşlar. Bunu not alalım. Evet şöyle güzel. Elimde daha küçük süzgeç olmadığı için bardağa yakacağım. Bununla suydu. Çay süzgeci çoktandır kullanmıyorduk. Evde duruyor. Bu ve bunun gibi tarifler için kanalıma abone olmayı, bildirimlerimi açmayı unutmayınız. Ve videolarımı lütfen sosyal medya platformlarında paylaşarak bana destek olunuz. Evet buzluğa koyuyoruz. İhtiyaç duydukça günde bir defa soğuk günlerde tüketiyoruz. Hastalara, şifa, dertlilere deva diyoruz. Böyle alıyoruz. Arkadaşlar tüketiyoruz sıcak sıcak. Afiyet olsun. Hoşça kalın. Dostça kalın. Lezzette kalın diyoruz.